Allinchamusqachunkupichu chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, wawqe panakunas, ñañas, noqa walejlla kashani. Qankunan yachankichisña kay España suyumantapacha rimarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kay killachaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runa Itsuki Hiroshi nisqata, imarayku. Kay chaskisqa Uriel Félix 3300 nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runamanta, chayta uyarisun qhawarisun. Chantapis niyman kay takiy runa kashan kay suyu Japonmanta, qhawarisun uyarisun imaynatachus takimunqa. Mana yachanichu imay pay mashkha watastañachus llank'an kay takiyniwan, ichapis qankuna rejsinkichis chayman hina qhelqarimunkichisman tukuy yachasqaykichista kay takiy runamanta. Kay takiy runa takenqa llajtanman, chayta uyarisun. Chantapis ni apachiy munani uj hatun k'apiy makita, uj hatun napaykunata pichus chaskikamunku kay kanalman, pichus chaskis apachimuwanku, paykunaj sutisninku watasaj kay caja comentarios chaymi ñawirimunankupaj. Kunan rimarisaj kastilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy lunes les traigo al artista Itsuki Hiroshi a petición del suscriptor Uriel Félix 3300. Por él vamos a ver y escuchar una de sus canciones de este artista. Es la primera vez que voy a escuchar una de sus canciones y al mismo tiempo decirle a aquellas personas que conocen a este artista comenten todo lo que sepan. Lo único que yo sé es que es de Japón. A ver, ¿qué más? También quiero darles la bienvenida a las personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensajes. Sus nombres voy a anclar aquí en el canal para que ellos vayan a ver que sí les pongo un poquito de atención a todos los que se suscriben, a todos los que me envían mensajes también. Y así también a los suscriptores antiguos también les envío un gran saludo. En la canción que vamos a escuchar de Itsuki es Furusato. En español sería tierra natal o pueblo natal. Es como si estuviera refiriéndose a su país, a Japón. En quechua, llaqtay o suyuy. Vamos a ver y escuchar esta canción y como siempre, lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentar. Qankunapi llaqtamasi sumaq uyarinkichis, qhawarinkichis, chayman hina, qhelqarimuychis. Kunan qallarina qhawariyta, uyariyta kay takiyta. 目を閉じる。浮かんでくるのは懐かしい思い出の人、思い出の歌。 A mí lo que más me atrae de la cultura asiática es su forma de escritura. También cuando hablan, hay un parecido con las lenguas ancestrales, el sonido gutural y tantas otras cosas, ¿no? Vamos a seguir escuchando a ver qué nos menciona aquellas personas que saben japonés. Me gustaría que comenten lo que entiendan de esta canción, porque yo lo que entienda voy a comentar. Ya para empezar, la melodía me gusta mucho. Noqa nini llaqtamas kay uyarisanchis imaynatachus rimamusanku niyman? Chay wajinita, chantapis kikin kanman kay imaynatachus, kay runa simis unay imaynatachus paykuna rimaq kanku kay kunkanmanta, imaynatachus lluqsinku rimay, chay noqa yuyarichiwan ñawpa runas. Chanta nini imaynatachus paykuna qhelqanku wajinita, chayqa, ancha t'ukuchiwan. Kunan uyarina. そしてあの景色、戻りたいね。祭りも近いと汽笛は呼ぶが、洗いざらしの。ジーパンひとつ白い花咲くふるさとが日暮れりゃ恋しくなるばかり。 Es como si estuviera traducido en portugués, porque aparte de eso en el título pone leyenda en portugués. No lo sé, pero puede decir traducido al portugués, porque leyenda en portugués es como subtitulado en portugués, ¿no? Por lo que yo voy entendiendo poquito de portugués, es como si el cantante estuviera hablando de su tierra natal, ¿no? De todas las flores blancas, porque allí ponía en portugués flores blancas, de cómo florece en la primavera, se puede decir, como nosotros recordamos a nuestro pueblo, a nuestro país cuando estamos en el exterior. Es algo que duele, pero para que vean que en todas las culturas y en todos los idiomas sentimos ese mismo sentimiento de nostalgia de no estar en nuestro propio país. Noqa nini llaqtamasi kay uyarishankichis kay takiy kanman qillqasqa portuguespi, imaynatachus chaypi portugués y japonespi qillqarisqa kashan. Chayman hina noqa ñawrini yuraq t'ikas nispa. Payqa yuyarikushanman hina llaqtanmanta. Imaynatachus noqa yuyarikuni kay España llaqtapi kaqtiy suyuymanta, llaqtaymanta, tukuy ima chayman yuyarikuni, ichapis paykunapis yuyarikun kay takiypi llaqtanmanta. Chayraykus nini tukuy runas yuyarikunchis maymantachus kasqanchista. Kunan uyarina. 小川のせせらぎ帰りの道で妹と取り合った赤いのいちご緑の谷がなだらかに子馬は集い鳥は鳴くああ誰にもふるさとがあるふるさとがある。 Wow, qué hermosa es la canción, sin importar de qué país venga la música, pero esa sensación de nostalgia siento yo aquí al escuchar esta canción. No entiendo mucho el portugués, lo poco que voy entendiendo, siento que esta canción tiene, ¿cómo les puedo decir?, mucho, mucho valor para todos los hermanos japoneses, como para mí cuando escucho a los Kjarkas, Bolivia, la canción Bolivia. Es significativo porque recuerda todo lo que es su país, de dónde viene y por qué canta esta canción con tanta nostalgia. Y al mismo tiempo muchas veces los hermanos japoneses, en sí asiáticos, cuando emigran a cualquier otro país, sus hijos nacen, supongamos, en Bolivia o en Perú o en cualquier otro país, sufren más. ¿Por qué? Porque no se sienten aceptados en el país donde han nacido, ni cuando van a su propio país de sus padres. Buscan una tierra como nosotros tenemos nuestro pueblo de nacimiento, nuestro país de nacimiento. A pesar de que ellos tienen un país, un lugar donde han nacido, un pueblo, digamos, no son admitidos por los rasgos. Y me siento mal por eso yo, porque no solamente sienten ya el racismo, sienten otras cosas que quizás nosotros no deberíamos actuar de esa manera con ellos, porque nosotros al fin y al cabo somos de un país, pero ese país está dentro de un planeta, y ese planeta es la Pachamama, ustedes muy bien saben. ¿Y por qué nos odiamos tanto? Deberíamos admitirnos o aceptarnos, mejor dicho, tal como somos, sin importar de dónde proceda, porque ya sabemos que estamos dentro de un planeta, es nuestra tierra, es nuestra patria, como se puede decir, es nuestro hogar. No sé si ustedes piensan lo mismo, pero deberíamos eliminar cualquier rechazo a cualquier ser vivo, se puede decir, como en este caso el ser humano. Noqa nini, llaqtamasis, kay uyarinchis imaynatachus pay takirin llaqtaman, qhaparirin, imaynatachus yuyarikun p'esqos, t'ikas, tukuy ima. Chayman hina noqa nini, pay takin yuyarispa llaqtanta, imaynatachus noqa kay España llaqtapi kaqtiy yuyarikuni kay Kjarkas takimun Bolivia nisqata, chayman yuyarikuni. Chantapis nini, kay runa masinchis Asiamanta ripunku wak suyusman, chaypi paqarichimunku wawasninku. Chay wawasninqa wakin runas chejnikunku, ninku "ay, chino" nispa, "japonés" nispa, tukuy ima. Chay wawasqa llakipi kawsakun. Ay, chanta ninku, ripuspa papasuypa llaqtanpi, chaypi munakuwanqanku. Papasunpa llaqtanman rinku, kikillantaq ma munakunkuchu. Imarayku hina kanchis? Noqanchis mana hinachu kananchis tiyan. Imarayku? Kay pacha ukhunpiqa kawsakunchis, maymantachus kanchis, asiático, europeo, sudamericano, norteamericano, maymantapis kay pachaj ukhunpi kawsanchis. Uj hinalla qhawarikunanchis tiyan. Mana wak hinachu kanchis, kikillan kanchis kay ukhupi. Wak hinacha uyanchis, imarayku? Wak suyusmanta, chayraykus wak culturasmanta, chayraykus wak hinitas kanchis. Uj hina, uj uya ujlla kanchis, chayri mana kusachu kanman, imarayku? Mana pitapis munakunchismanchu, chayraykus kay pachapi tukuy laya t'ikas tiyan, tukuy laya sach'as tiyan, tukuy laya runas tiyan, wak uyitasniyuq. Chayraykus noqa nini, chejnikuy, tukuy laya chejnikuyta qunqananchis tiyan, sarunanchis tiyan. Kunan uyarina. Escuchemos. お嫁に行かずにあなたのこと待っていますと優しい頼り、隣の村でも今頃はあんずの花の真っ盛り。ああ、誰にもふるさとがある。ふるさとがある。 Qué voz, ¿eh? Sentimiento puro. Oh. Puro sentimiento esta canción. No sé si la persona que me pidió, Uriel Félix, es de Japón o simplemente es igual que yo, una persona que aprecia la música de otros países, porque hay sentimientos similares. Eso es lo que quiero que entiendan. No importa de qué país venga, tenemos los mismos sentimientos porque somos humanos, somos una sola raza, nuestros rasgos es diferente, pero tenemos que amarnos porque somos hijos de esta Pachamama, ¿no? Y como siempre voy a dejar el canal donde estamos viendo este vídeo de Itsuki Hiroshi, para que ustedes vayan a visitar ese canal. Ya depende de ustedes si quieren suscribirse. Ya mi voz cambia porque yo siento lo mismo por mi país, esa nostalgia, el recordar muchas cosas como él recuerda las flores de Damasco cuando florece en su país, tantas otras cosas como yo también recuerdo de mi país. No, ya me emociono yo. Noqa nini, llaqtamas, kay hina takimun yuyarispa llaqtanta, imaynatachus noqa yuyarikuni llaqtaymanta. Chayraykus nini, mana wak hinachu kanchis, kikillan kanchis, runalla kanchis, runa hina munakunanchis tiyan, wawqi hina munakunanchis tiyan, kay pacha ukhupi tiyakunchis chayraykus. Pachajpata churisnin kanchis, ¿sí? Entonces wawqi hina hap'ikuna tiyan makinmanta ñawpaqman thaskinapaq. Kunan noqa nini k'aytuta hina saqesqa kay canalman qankuna rinaykichispaq, qhawarimunaykichispaq, uyarikamunaykichispaq, chayman hina qankuna suscribikuy munankichis, suscribikuychis. Chaskikuychis, chayta niyman. Kaykamalla kachun, llaqtamasis, wak videopi tinkusun. Allin pachi.